Arkadaşlar hepinize merhaba. Aykut İlter ben. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 6-8 gitar ritmini göstereceğim. 6-8'lik gitar ritmi bir taraftan Kafkas ritmi olarak da geçer. 6-8'lik ritim son derece güzel bir ritim arkadaşlar. Tamirci çırağını bu ritimle çalabilirsiniz. İşçisin sen işçi kal. Cem Karaca'nın klasik eseri. Birçok eser var 6-8'lik olan. Onları da bu ritimle rahatlıkla çalabilirsiniz. Ritmi inceleyelim arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi gitara yeni başlayanlar olabilir. Gitarda köşeli N, yukarıdan aşağıya vuruş demek köşeli N. V işareti ise aşağıdan yukarıya vuruş. Burası görüyorsunuz ne yukarıdan aşağı ne aşağıdan yukarıya. Kesme var burada çünkü. Kesmeyi zaten kapatma yani. Kapatmayı da birçok gitar öğretmeni anlattığı için onlardan öğrenebilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman 6-8'lik yani bu bir ölçünün içerisinde toplamda 6 tane 8'lik notanın değeri olması gerekiyor arkadaşlar. Biz de baktığımız zaman bir 8'lik, bir 8'lik, bir 8'lik, bir 8'lik, bir 8'lik, bir 8'lik olmak üzere 6 tane 8'lik var. Şimdi yukarıdan aşağı demiştik. Yani nasıl oluyor? Hepsi birbirine eşit olduğu için vur, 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 kes, çek, vur, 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 kes, çek, vur. Ben size hemen şöyle yapayım. Vur, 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 kes, çek, vur, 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 kes, çek, vur, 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 kes, çek, vur, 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 kes, kes, çek, vur. Dinleyelim arkadaşlar. Vur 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 kes çek vur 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 vur. Bu şekilde rahatla çalışabilirsiniz. Şu an temposu hızlı. Birazdan yavaş tempoda da size göstereceğim. Oklara da baktığınız zaman yukarıdan aşağıya vuruş, yukarıdan aşağıya vuruş, yukarıdan aşağıya vuruş, kesme hareketi, aşağıdan yukarıya vuruş ve yukarıdan aşağıya vuruş arkadaşlar. Yani vur, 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 kes, çek, vur. Şimdi dinleyelim ve üstüne biz gitarsız çalışalım. Sonra da gitarla çalışalım. Vur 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 kes çek vur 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 vur. Evet, şimdi size hemen şurada göstereyim. Neydi? Vur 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 kes çek vur. Bakalım bir kere ben yavaş yapayım. Vur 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 kes çek vur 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 kes çek vur. Eğer bunu şimdi parça içinde akor geçişleriyle de çalışmanız lazım ki ritim iyice otursun. Bakalım şöyle küçük göstereyim size. Gönlüme bir ateş düştü,
Yanar ha yanar yanar, ümit gönlümün ekmeği, umar ha umar umar. Elleri ak yumuk yumuk, ojeli tırnakları nerelere gizlesin şu avucun nasırları, nerelere gizlesin şu avucun nasırları. Vur vur çek, vur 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 kes çek, vur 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 kes çek, vur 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 kes çek, vur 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 kes çek, vur kes çek, vur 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 kes çek, vur. Gönlüme bir ateş düştü, yanar ha yanar yanar, ümit gönlümün ekmeği, umar ha umar umar. Ümit gönlümün ekmeği, umar ha umar umar. Eller yak yumuk yumuk, ojeli tırnakları nerelere gizlesin şu avucun nasırları, nerelere gizlesin şu avucun nasırları. Vur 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 kes çek, vur kes çek, vur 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 kes çek, vur kes çek, vur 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 kes çek, vur kes çek, vur. Yavaşlayalım. Vur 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 kes çek, vur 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 kes çek, vur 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 kes çek, vur. Şehir ismiyle Karaman es İzmir, Karaman es İzmir, Karaman kes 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 İzmir, Karaman kes. Hızlandırırsak. Yavaş. Evet, ritimle bakarsak bu şekildeydi. Şehir ismiyle de size söyledim. Karaman kes İzmir, Karaman kes İzmir, Karaman kes İzmir, Karaman kes İzmir. Aşağıda da şeyi görebilirsiniz. Vur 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 kes çek, vur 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 kes çek, vur. Karaman kes İzmir, Karaman kes İzmir, Karaman kes İzmir, Karaman. Bunda akor geçişlerini çalışmanız lazım.
Karaman kes İzmir, aman kes İzmir, Karaman İzmir, vur vur vur, kes çek vur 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 vur vur, kes çek vur, Karaman kes İzmir, Karaman kes İzmir, vur vur vur, çek vur vur vur, kes çek vur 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 vur, kes çek vur vur vur, kes çek vur vur vur, kes çek vur, Karaman kes İzmir, Karaman kes İzmir, Karaman kes İzmir. Şimdi oturmuştur. Eliniz iyice alışmıştır. Bakalım bir daha. Gönlüme bir ateş düştü. Yanar ha yanar yanar. Ümit gönlümün ekmeği. Umar ha umar umar. Ümit gönlümün ekmeği. Umar ha umar umar. Eller yak yumuk yumuk, ojeli tırnakların nerelere gizlesin şu avucun nasırları, nerelere gizlesin şu avucun nasırları. Vur vur vur, kes çek vur, kes çek vur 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 vur, kes çek vur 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 vur, kes çek vur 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 vur, kes çek vur vur vur, kes çek vur vur vur. Arkadaşlar annem geldi, ilaçlarını cuma günü alacakmışız. Bağışlayın, kusura bakmayın.